Si, m'a wak meneer Berlis a reakshoná riba un post ku m'a pone riba Facebook. Ku tur rèspèt pa meneer Berlis, e post ei m'a pone pasobra m'a wak ku nan kier a bin ku leinan tokante di kachónan, ke kone ora nan mishandle kachónan. Ku ta bon, pasobra ami tambe stima kachó. Pero ora m'a wak esei, m'a m'a bai bèk atras pasobra kiko dje hendenan awo, e ser humano. Ser humano tin hopi balor, ser humano, esei ta e leinan ku tin ku wòrdu ataká promé pa kambia leinan pa hisa kastigunan kontra hende ku mata hende. Bo no por ta ku bo ta mata un hende i e huesnan ta duna bo tiki aña di kastigu. Awor meneer Berlis a bisa ku na aña 2020, segun mi, el a bisa ku e leinan a wòrdu hisá pa kastigu kontra di matamentu arma di kandela. 2020, 4 di yüni aña 2021, ku ta despues nan a mata mi yu muhé, Sayuri Petronia. Awor, fecha di mi persona ta papiando tokante di esei. Bo no por mata un hende i despues di un par di aña bo a sali di prizòn. Nan por a his'é ku 20 aña mes. Ora bo mata hende pa ningun motibu, bo ta supose di bai pa bida den prizòn. Bo no ta supose di sali mas, pasobra bo a mata un ser humano sin ningun motibu. Awor ku mi no ta papiando pa mi yu so, pasobra mi yu nan a mat'é, nan a mat'é. Awor ku mi ta papiando pa tur hendenan yu, pa tur hende ku haña nan den un situashon asina. Mi no ke pa pasa pa nan. E por ta e parlamentarionan, e por ta e ministernan, e por ta nos hendenan ku nos tin ku ta bibando na Aruba. Si nan mata un persona sin ningun motibu, bo tin ku wòrdu kastigá pa bida largu. Leinan tin ku kambia. Awor meneer Berlis ta bisa ku nan a his'é na 2020, ruman tin ku keda adaptá konstantemente. No pasobra his'é na 2020, bo no ta bai sigui traha. Awor e huesnan ta duna kastigu abou p'e tipo di kosnan ei. Kiko tin ku hasi? Bèrdat, niun hende no por bai papia ku un hues òf whatever. Meneer Berlis tin rason einan. No por papia ku hues, pasobra hues e ta disidí riba su mes, e ta wak kada kaso riba su mes. Pero loke minister di Hustisia Rocco Tjong si por hasi, ta bai Openbare Ministerie i papia ku nan einan wak kiko ta e motibu ku e kastigunan ta abou. Esei si por wòrdu hasí segun mi persona. Esei ta wòrdu hasí? Mi no ta wak e ta wòrdu hasí. M'a bai te Hulanda, m'a entregá un karta na minister president Rutte e tempu ya, anto nan a kontestá mi. Ata e karta akinan. Ata e karta akinan pa tur hende wak, nan a kontestá mi. Awor mi ta bai lesa e último parti dje karta pa tur hende komprondé kiko nan a bisa mi. U vraagt aandacht voor de situatie in Aruba, voor, voor zover het betreft de wetgeving ten aanzien van jongeren die misdaden plegen. Daarnaast wilt u graag dat wapens verboden worden. Ik dank u voor het tonen van uw betrokkenheid bij de situatie op Aruba. De Nederlandse autoriteiten hebben geen zeggenschap op Aruba. Voor vragen kunt u zich wenden tot uw eigen regering op Aruba. Ata e karta akinan. Ke men kiko esei ta bisa mi ku na Hulanda nan no por bisa nada tokante di e problemanan ku nos tin di arma di kandela. Aruba mes tin ku handle ku e situashon. Kiko ta wòrdu bisá tur ora na Aruba ku ta un problema di reino. Reino. tin ku deal ku e situashon. Ata e karta aki unda ku nan ta bisa mi ku Aruba mes tin ku deal ku su situashon. Señor Petronia ta bai sigui lucha? Sigur ku si, mi no por stop. Esaki ta den mi persona ku mi no por stop. Mi no ta un persona ku ta give up i stop gewoon asina. Si, mi kier a terminá tambe bisando, no justice, no peace. Sayu for life.